Hon mojlis haré dustí banailé, hon mojlisore dustó banailé, halloi bondútta goillé, añárálla bicí háir óibo, añárár nosíb bála óibo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "من ذكركم الله رؤيته." Ek nombor dustór forisoi, ek nombor bondú banaibólla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juab diyé dé, hoóde, "Eén mojlis, eén manúic, eén hasti, eén insán, zerár mikká sailé, zibár mikká nozor dilé, e nozor diyaye, íbar mikká saiye, tuáñr kolbor bútore Allar yadgari foida goré." Subhanallah. Zarár mikká sailé, zar mojlisot boilé, zar mojlisot ailé, zar hañsé zailé, íbar mikká soónor fuañre fuañre Allar yadgari aiyé, hoóde ek nombor tuáñra ítarare, e mojlis íbare, e manúic íbare tuáñr afon bondú banaibá, dustó banaibá. E ek nomboror samne di pitibir somosto ulamaye keram ókkol, zará muhaddisine keram ókkol asé, hadisor córa goijjé, hadis buzái, tará formadde, hoóde ek nombor yiánor maána duniyar zominor mazé hár uggúa musolmanottún íbar sorforosto, íbare forisalona goríbo, dik nirdecona dibo, rasta dahái dibo, íbar zindigir rastagán toiyar gorí dibo. Endilla uggúa manúic zibár mikká sailé íbar zehen Allar mikká mutuwajjo, íbar nam óilde Hókkani Fir Sáheb, Hókkani Robbani Fir. Hár uggúa insanolla íbar matahát solibólla, hár uggúa musolmanottún uggúa firor rastar onuzai zibon haçonnán dorkar. Zibá Kuran edde hádis buzé, zibá Kuran edde hádis manúicoré buzái dit fare, endilla uggúa Hókkani Robbani alem, zibá nize nize córiyot onuzai soli fare, ar zonoré solaibólla rasta dahái dit fare, endilla uggúa Hókkani Fir Sáhebor mataháte táhonnán hár uggúa musolmanolla dorkar. Hoóde ek nombor, aññí edde onottún nizor zindigillái uggúa Fir Sáhebor dustó banonnán zoruri. من ذكركم الله برؤيته. Zibár mikká nozor dilé Allar yad aiyé. Agor zomanar ónottún añárar akabirin hozorot ókkol, zaráttu añára fonná foijjí, Buhári Córif, Tirmizi Córif, Nasai Córif, Muslim Córif, Ibne Maja Córif, hár uggúa alemottún ek ek zonor ek ek silsila onuzai Fir Sáhebor bata diya tortib asé. Íbar dustó Fir Sáheb asé. Onor elakar mazé zodi Hókkani fir dehá no za, onor baba zodi córiyot buzé, onor babare onottú fir mani luwa foribó. Hókkani fir zodi dehá no zar, Robbani fir zodi dehá no za, onottú, onor baf zodi Kuran zane de óile, hádis buzé de óile, alem de óile, onor baforé onottú fir sáb banai luwa. E óilo insán zatir ek nombor dustó. من ذكركم الله رؤيته. Hókkani alem ól zin boro boro muháddis muftiyane keram ókkol onora dekto laiggó. Hár uggúa manúicottún ek nombor dustó, zin Rosule banaito hoiyé endilla dustó fottík zonottú asé. Zar harone hár ekkán afot bola musibotottún Allah pak Robbul Alamin e fir sáhebor silsilar wasitaye Allah taala tarare hefazot formá, alhamdulillah. Ehón añára injiniyar boinní, daktor boinní, doktor boinní, ek ekzon ek ek lain diyóre, ek ekzon ek ek torika diyóre añára meharot hásil goijjí. Kintu ite zente dami boni giyói, ítar fir sáhebore ar no gone. Dhaktor zeéñtte dami boni giyói, zibáttu dhaktori cíkké, íba ítar dorozat zailé íte ekkán siyaró no de boibolla. Zibáttu mastori cíkké, rastat dekíle íbar mikká firiyóre uggúa salam no de. Táile aññí donor bútore ek nombor dustidari ziyán Allar nobi dahái diyé, e dusti ana torika añárar donor bútore nái. Táile insán zatir zibonor mazé hár uggúa musolmanor maiyafua morotfuallá nizor zindigir mazé uggúa eén dustó banon dorkar, zibar mikká zailé, zar mikká sailé, añáttu hotát gorí Allar córon aiyé, Allar yadgari aiyé. Zará firor bata diya onuzai zibon sala, fir sáhebor rasta onuzai zibon sala. Ehón to nazaiz torikar fir sáheb bair ói giyé. Ehón eén fir sáheb bair óiye, ze fir sáheb manúic ólore thani thani fehánar garár mikká loi za. إذا كان الغراب دليل قوم سآتيهم إلى بيت الخلاء. Onor fir sáheb zodi hawá ódde óile, hawár moto ódde óile, hawaye bála ekkán jiníc faileyó, yíanoré lizaiyóre háibo de, nafaki zaga ziyát asé, yían mazé thani liyai yían há de. Saista zagat no háibo, yíantu lizai, zeçé foñsa jiníc asé, yían lizai háibo, yían thani lizaibo. Yíayo onor zimmadar, one zibáre model banai zibon salaito laiggó. Íba zodi córiyot no buzé de óile, táile íbaye onoré thani thani nazaiz rastat félaibo, hárami rastat félaibo, gumrar rastat félaibo. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor, hár uggúa musolmanor maiyafua morotfuattún íbar zindigi solaibolla eén uggúa manúicoré dustó banon dorkar, ze manúiccár muúntu zailé íbattú Allar dhoór aiyé, Allar hotá yad aiyé. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, añárar bútore endilla kissú somossá ókkol asé, ze hotágan aññí honókiyóre buzáibolla rasta no dekír. Añár hotáganor somadan honókiyé di no faribó. Zodi honó manúic zodi fir sáheb banai, fir sáhebor rastai loi zodi zibon saladde óile, fir sáhebe mazé mazé házira loibo onottún. E amol faa giyé né, namás fora giyé né, ruza raká giyé né, nofol ruza raká giyé né, kobira gunáttú basi faijjó né, sokor zenattú basi faijjó né, hátor zenattú basi faijjó né, théngor zenattú basi faijjó né, hár ekkán jinícor hísab fir sáhebe onottú loibo. Ebar onor monor hotá, dilor hotá ziyán asé, fir sáhebor muúntu zaiyóre onottú zahér goríbar suzuk óibo. Aññí folana guná gorí, folana guná añáttu asé, aññí sári no farir. Tohón onor fir sáhebe onore ekkán eén torika dahái dibo, ze torika di one zenar guná, cúdor guná, zuwa kélar guná, yaba tebletor guná, hár kisimma gunáttun Allaye onore hefazot formaibo, alhamdulillah. Etollá nizor zindigir mazé ek nombor dustó, zibáre bortoman somoi ruhani dhaktor buli hoó. Insanottún jismani zodi sikissá gora foredde óile, dhaktoror hañsé 500 thiañ, 800 thiañ, 1000 thiañ visit di private dhaktor dahái. Tohón dhaktore fusár gore, tuáñttú ki biyaram óiye? Matá gúra, thontona, hái no fari, fehánai hocá, ek ek zon ek ek torika dhaktoror hañsé boyan gore. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, dhaktoror hañsé zaide duniyabi dhaktor, e dhaktore rugittú fusár goille somoi somoi ekkán ekkán juab de. Aññí yíanor harone hoctó fai, yíanor harone hoctó fai. Endilla nizor ruúre foriskar goríbolla, Nizor ruúre nefakottún foriskar goríbolla, fottí uggúa musolmanor maiyafua morotfuattún uggúa ruhani dhaktor hámaha táka foribó, hámaha táka foribó. Ar noóile onottú legam nái, legam sára, legamhín zibon haçaiba. Tóile honó manúicor zodi sorforosto no táke, íbare rasta dahái doiya, íbar ottú legam dóriya zodi no táke, tahále duniyar zominor mazé moribar age age ek din na ek din añáttun beiman ói moronor sombabona beci asé, nauzubillah. Ek din na ek din añáttun gumra ói boni duniyaittú zaibar sombabona beci asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor dustó, zibá tuáñr ruhani dhaktor, zibáre bortoman somoi fir sáb hoilé sole, hókkani sóiyi torika loi soledde, Kuran edde hádis onuzai soler, en fir sáb bair óiye, ze fir sábe tar ofisor mazé suñça tane, ze fir sáb gumrar rasta sika manúic ólore, ze fir sábe mazaror mazé sóijida dewa sika, ze fir sábe nafakir rasta sika, najaizor rasta sika, endilla fir sáb no. Ze fir sáb hókkani robbani alem, Kuran edde hádis onuzai zibon sola, Buhárir doros de, Muslim Córifor doros de, Tirmizi Córifor doros de, Sahá Sittar doros de, koumi madrasa loire sára zibon felai de, emon nekkar zodi hókkani alem zodi one faiyón de óile, onor zibonor rosi hísabe, legam dóriya hísabe, onottún íbare onor zindigir uggúa fir hísabe mani lo. Tohón one Rosulor hádis onuzai onor bútore ek nombor dustó zibá Rosule banaito hoiyé, Allaye onor zindigir mazé, Allaye onore rahábari goráibolla uggúa dustó Allah taala tuáñr nosibor mazé milai diyé, alhamdulillah. Ikkar manúic zará Caf Bazar, Foira Bazar accíl, eéñtte ki hoó de, Formuli Caf Huzur rahmatulláhi alaih bata diya amol onuzai, erfore zaiyóre añárar Motun Sáb Huzur abbajan tará, Hozrot Allama Moulana Idris Sáb Huzur rahmatulláhi alaih sóho zedún e lebelor boro boro alem ól, boro boro alem ól guzori giyé, inore, inor rasta onuzai manúic zibon salaiye. Ítarar rasta di zará aiccé, Allah taala ítarare duniyait ó kamiyab goijjé, Allah ahératot ó kamiyab goríbo incáallah. Endilla matahát táke de óile, sorforost táke de óile, manúic íba honodin háraf rastar mazé kodom di no fare. Etolla Allah taala ítarar hándanottún en alem toiyar óiye, ze aleme areggúa alem bair goríbar, areggúa alem banaibar, areggúa háfez banaibar, Allah taala ítarar sinar mazé endilla takot foida gorí diye, alhamdulillah. Ar zará inor mukálofoti goijjé, in duniyar mazé cúdu gaddar sára ar kessú no bone. Zará e rasta inor mukálofoti goijjé, fir sáb manon mani fir sábot notun torika noó. Fir sábe Kuran edde hádisor loiyóre torika dahái diyé de. E torika onuzai zibon salon. Erfore dui nombor, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai, "وزاد في علمكم، وزادكم في العلم منطقه." Dui nomboror mazé en manúicore dustó banaiba, ze manúicor loi hotá hoilé onor elómor mazé Allah taala esdiyat goré, onottú elóm baré, córiyotor giyan baré. "وزاد في علمكم منطقه." Dui nombor, en maincóre dustó banaiba, ze maincóre dustó banailé, ze maincór loi hotá hoilé, e hotá hoónor wasetai Allah pak Rabbul Alamin onor elómor mazé Allah taala borkot nosib goré, alhamdulillah. Hókkani alemor sáñte muhábbot rakíban. Ek nombor óilde, hókkani eggúa alemore one fir banaiban. Ar uggúa óilde, onor mosjidor imam sáb, mohollar imam sáb, hótib sáheb, madrasar ek muallim, ek ustad, córiyotor elóm, córiyotor giyan raké, íbare aññí dustó banaiyum de, íbar loi sob somoi aññí hotá hoi fari, hotá hoidde óile, hotáye hotáye añár elómor mazé Allah taala borkot nosíb goré. Endilla manúcor loi one dustí gorí goríba. Muháddisine keram ókkole formadde, ek nombor onuzayi íbar nam óilde hókkani fir sáheb. Dui nombor óilde hókkani ulamaye keram ókkol zodi somazot táke de óile, e hókkani alemor sáte one ekkán susomporko, bála somporko rakíba. Alemor sáte somporko rakíle ki ó? Cáh Muhíssunna Abrarul Hók sáb rahmatulláhi alai tar kitabor modde lekér, ek elakar buzurgo, nek bonda, fañs wokto nomazor musolli, sunnot no sáre, kintu Allar bonda sair raháitta sunnotor mazé dui rahátor mazé keraát fore, ar dui rahátor mazé sura Fatihar fore ki no fore? Keraát no fore. Foros nomazor mazé foila dui rahátot keraát asé, cécor dui rahátot ki nai? Keraát nai, cúdu sura Fatiha foribo. Ar zodi sair raháitta sunnotor de óile, sair rahátor mazé ki gora foribo? Keraát mila foribo sura Fatihar fore. Erfore elakar modde bohú boro alem aiyóre waz gora cúru goijjé. Masala zettí boyan gora cúru goijjé, sair raháitta nomaz zodi sunnotor de óile, sair rahátor mazé sura Fatihar fore keraát mila fore, zodi sunnot nomazor de óile, yián zettí hoiyé, Allar bondar sokóttun bóle zar zar sokór faní dórer. Aleme zeéñtte fusár goijjé, "Ó Allar bonda, tuáñr sok diyóre sokór faní kiyá zore?" Tohón hoódde, "Ede añí 60 bosór foijjonto zeéñtte óite loiyóre buddí óiye, eéñtte óite loiyóre nomaz foridde, sair raháitta sunnotor mazé honódin cécor dui rahátor mazé añí keraát no fori, cúdu foila dui rahátor mazé keraát milai." Hoódde añí afsós gorídde, añár zibonor somosto sunnot nomaz, ziín sair raháitta nomaz foijjí sunnot, somosto sunnot beggún batil ói giyé, hári afsós. Hoódde añí alemor sáte somporko rakí, alemor mukóttun ki hoódde ín barbar fúnibar zeéñtte mouka mille, tohón aijja óite loiyóre añár zibon nánor mazé Allah añáre zetodin háyate rakíbo, totodin Allaye añár sunnot nomazoré Allah kobul goré de endilla gorí añáttu foribar suzuk óibo, alhamdulillah. Erfore Kurane Kerimor ayat diyóre dolil der, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Ó musolmanor maiyafua morotfua, tuáñttu zana no táke de óile, tui zana asé de manúcor hañsé zaiyóre ziggesa goriba. Ek kitabor mazé lekédde, "اگر تم لا يعلمون ہو تو يعلمون کے پاس کیوں نہیں جاتے؟" Zodi tuáñra no zano de óile, zanoiyar hañsé kiyólla no zor? Zanoiyar hañsé zaidde óile, zanoiyar loi somporko rakídde óile, dustidari gorídde óile, añí bouwor loi gúm zaibár somot de ki dua foré de dua óile cíki faribá. Añárar loi bohú manúic ókkol dustigari, mobailor maiddome, telefonor maiddome zugazug. Huzur, alem ulamare añára beci muhabbot gorí. Tarfor ar ek din kol di, "Huzur, háilla añár biya, añáre ekka bouwor fúañr gúm zaite dua cíkka do na." Tóile ibáttun Allar nobir sunnot torika onuzayi solibólla, nizor bibir loiyóre Allar nobir sunnot torika onuzayi gúm zaibólla, ibáttun dua cíkibar mouka mille de, en uggúa manúicor loiyóre ibá dustidari goijjé, ze manúicor loi hotá hoilé ibár elómor mazé borkot, alhamdulillah. Tolla Imamul Khotibul Hókkani alemor sáte emon somporko rakíba, ze somporko di one íbar loi barbar hotá hoilé, onor hotáttu hotái íba onore en kissú cíkka dibo, one sokór faní zora fán goríyore onottún dilor mazé dakka lagibo. Háire, añí etodin ki goillám? Añí etodin kibábe zibon hárailám? Huzure, añí hotá hoóidde onuzayi huzure añár hotáttu ze búllan añáre dóri diyé, e búllan to añár aziyar búl no, sára zibonor búl. One alemor sáte dustí gorí son. Hókkani córiyot zane de alemor sáte bondú gorí son, bondútto gorí son, dustígari gorí son, Incaallah, eén honó din no zaibou, ze din one íbattú kessú cíki no faro de, endilla din ekkán no zaibou. Fottí din cíkit faribá. Añára cúdu alem tuwai de, zedin neka gora fore, edin. Imamoti goríbolla bosór thíyalla uggúa rakí di, zorurot nái, thaim moto aái nomaz forai dibou. Erfore zaiyóre biya cádir mazé ekká gorí dhahaiyóre neka gán gorai dim, bas. Alemor sáte etótuku somporko. Are, alemor sáte emon dusti gori goró, one sekende sekende, minite minite alemor sáte one zugazug rakí hotá hoit faro fán. Tóile dui nombor, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, "Wa zada fi ilmikum mantiquhu." Dui nomboror mazé ói maincóre dusto banaiba, ze maincór loiyóre hotá hoilé tuáñr elómor mazé borkot ó, alhamdulillah. Farim né de incaallah? Aññí ze no thanir di, golar obosta háraf étalla. Uggúa manúic fottík din mac háli sára, honó honó somoi ratiya duiyóne mahfil sole. Yíayo thík accíl. Eggúa Ubaidullah Rofiki sáb aiyé de, Mufti Ubaidullah Rofiki sáb. Íbar madrasar mazé aijja sób óiye. Zohoror nomazor fore dawot diyé, ke goillé? Añáttu boyan goríbar niyot no accíl. Ó than diyére bola zuri boyan gorát diyé. E boyan gorát diyé gola bái ot báñgi giyói, eçé gola famsar ói giyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, tarforeyó aññí onoráre hádis zun aññí sai aiccí, mouzu zibá rakí aiccí, aijja eríba thana sára tobligi boyanot diyére. Thana sára tobligi boyan sára de aijja eríba. Kintu aññí aijja erí boyanor céce hoçoilla maincóre dusti gori hoibolla hoiyé, Allar nobi hádis zehetu boyan gorír, e hádisor ekkán man asé, izzot asé. Thanile no thanile waz, thanile ekká manúic beci, beci cúndor lage, gyan hoó deri. Tóile dui nombor dustidari, eén manúicor loi dustidari goríba, ze manúicor loi hotá hoilé onor elómor mazé ki ó? Borkot ó. Alemor sáte zodi dustidari ó, onor zindigir ekkán boro doronor búl, 7 bosór, 6 bosór nomaz no óiyo. Allaye endilla nomaz hoddé, e alemor sáte dustidari gorónor harone Allaye endilla nomazore foijjonto abar notun gorí sóiyi torika loi foribólla Allah taala mouka milai dibo, alhamdulillah. Allar banda ebadot goré de, sók uggúa bondo gorí, felastar lagai diyé. Felastar lagai diyé de gunáttu basé de. Zeikká zeikká guná, bazarot zailé guná, esteconot zailé guná, zeikká zeikká guná. Toó abed guzar banda, hoóde dui sók to zorurot nái, ek sók diyóre Lambacíya bazarot za za, Sair Muwát za za, Tin Muwát za za, Lamar bazarot za za, tóile duwáttu uggúa bondo gorí félai, guná homi aiyé. Ek sókor guná, dui sókor guná bec hom asé. Sók uggúa bondo goillé soler beggún, uggúa bondo gorí ek montot malic gorai diyé, leventin gorai diyé, ekebare felastar gorai di félai, ar kúla no fore fán. Ebabe 7 bosór foijjonto Allar banda ebadotot accíl. Sóço masum bacca nati, zibá beheste zawar, beheste gohár fore sóço kitab forer. Ibá hoóde, "Dada, tuáñr sók kiyólla bondo?" Hoóde, "Gunáttu basibólla nati, 24 gónta gunát camil. E gunáttu basibólla sók uggúa bondo gorí félai de." Nati hoóde, "Dór, ho bosór óiye?" "7 bosór." "7 bosór tuáñr ebadot kobul no óiyo." Kiyá? Allar nobiye formaiyé de, honó manúic azaye uzu, uzu goré de zedún jisim asé, zedún zaga asé, muk, hát, théng, matá, iínoré zodi one théng dúito zai, át dúito zai, muk dúito zai, samainno sul foriman zagai zodi fúa no táke de óile tuáñr ki no óiyo? Uzu sóhi no óiyo. Tóile ebar 7 bosóror mazé íbattún cúdu uzu no, gusóló bohú házar bar fóros no óiyo, bohú bar gusól fóros no óiyo. Ek gusól gorí baiccé zodi sókor felastar no tule de óile, uzu bana baiccé zodi sókor felastar no tule de óile, íbar ebadot ki no óiyo ze? Sóhi no óiyo. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, e 7 bosóror matár mazé sóço ek alemor sáñte dustó, alemor sáñte hotá, alemoré hañsé raikké de yíanolla, sóço uggúa talebe elóm ólore hañsé raikké de yíanolla, aziya talebe elómor sáñte hotá hoi, Nizor 7 bosóror ekkán nafake hálotor mazé zibon haçaiyé dé, notun gorí, faki goríyóre zibon haçaibar cúzuk óiye né náki no óiye? Tóile ekmatro íba eén manúicoré dustó banaiyé, ze maincór loi hotá hoódde óile íbattún ki hásel ó? Elóm hásel ó, íbar elóm bare. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin, tóile dui nomboror modde aññí dónottún dustó banaibólla saidde óile, mone hoódde óile, e dui nomboror point onuzai muháddisine keram ókkole formadde, hoódde manúic íbattún eén maincóre dustí bana foribó, zibáre córiyotor mazé córiyotor alem hoó, zibáre somazor mazé córiyotor alem hoó, alemoré manúic íbattún dustó bana foribó. Ehón añárar dustó hon? Zibá añáre suri cíkait faribó, zibá añáre dhahathi cíkait faribó, zibá añáre ducmoni cíkaibó, zibá añáre maincé no deké fán andaijja rasta baire tuli felaibó, zibá añáre dúkar estanor mazé loi zai, keéngorí dúkar maiddom diyóre bebca gorit fare, maincóre sok bandi keéngorí bebca gorit fare, rasta íba cíkaibó. Añárar sobsaite hañsór bondú óilde íba, hañsór dustó íba. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Wa zada fi ilmikum mantiquhu." Dui nombor, eén maincór loi dustí gorí faribá, zibár loi hotá hoilé tuáñr elómor mazé izdiyad ó, elóm bare, uska naam alem hai. Hoçé giyé? Ek dhoilla, eén maincór loi dustí gorí faribá, ze maincór mikká sailé, ze maincór mojlisot boilé, ze maincór fúañre tákile, tuáñttún har yadgari aiyé? Allar yadgari. Ta Allar yadgari aiyé dé, añárattú ehón fissáfor muúntu zodi eslahe mojlisor mazé boiyí dé óile tohón Allar yadgari aiyé. Fissáfor bata diya amol ín, hoóde 1200 bar tuáñttú zikir gorá foribó illallar. Mogoribor fore dua íba 100 bar fora foribó. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 300 bar fora foribó. La hawla wala quwwata 300 bar fora foribó. Amol ín zeéñtte one gorát tákiban, tohón onottún mazé mazé dilor mazé dhakka dibó, "Are, zamin banane wala, asman banane wala, insan banane wala, beggúnor banaiya uggúa asé, íbar nam Allah." Tóile zar amolor maiddome, zar icarar maiddome, zar bata diya torika onuzai, zar mikká sailé, zar mojlisot boilé, Allar yadgari aiyé, uska nam pire kamel. Hár uggúa maincóttun íbar sorforosto, íbar dik nirdecona, íbar ruhani sikissá, ruhani rasta batai dibolla uggúa hámaha murubbi tákon dorkar. Somazor sobsaite boro alem zibá asé, íba nize nize fissaf no óileyo, onottú mani lowa foribó de íba añár fir. Íba baiyat no goráileyo, onottú mani lowa foribó de huzur, onor torika, onor dahá diya torika onuzai añí zibon salai de, alhamdulillah. Onottú íbare endilla gorí muhábbot gorá foribó, endilla gorí dustó bana foribó. Ín cúdu morotfuaindólla no, maiyafuaindólla yó. Maiyafuaindó morotfuaindóre dustó banai no fare. Nizor cámi sára, nizor baf sára, nizor bái sára. Tarforeyó nizor zamai zodi elómdar no ói, nizor baf zodi elómdar no ói, córiyotor elóm no buzé, nizor bái córiyotor elómdar no ói, córiyotor elóm no zane, endilla óile bafor maiddóm di, zamair maiddóm di, báiyor wasita di, onottún hókkani alemor sáñte rosi tana, tana táka foribó, thaikka táka foribó. Háizor mosola, nefasor mosola, gusolor mosola, uzur mosola, tarfore zaiyóre fottí dinna mosola, hár kisimma kisimma mosola, onottún zani, zattún zar hañsé hóbor foóñsaile, zar hañsé siçí foóñsaile, bafore diyóre, zamaire diyóre, añára mosolagánor somadan dit faribó. E rosiyán onottún wasetar maiddome, baf otóba bái otóba onor cámir waseta diyóre, fissaf íba borabor onottún ekkán rosi thekkai táka foribó. Hókkani firor sáñte zodi one somporko rakón, Allah pak Robbul Alamin onore moutor ottó foijjonto e hókkani alemor wasetai Allah onore zobanottú kolima nosib gorit fare, alhamdulillah. Imam Razi rahmatullahi alaih beggúne zani de gótona. Moutor ottór mazé cóitanor sáñte mukabela. Cóitane hoódde Allah ek noó, Allah nái. Ar Allar bonda hoódde ki? Allah ek. Allah ek hoi dolil dito asé, cóitane Allah nái hoi dolil dito asé. Allar wahdaniyotor zoto dolil de, toto dolil íba hondon gorí fela cóitane. Mootor ottór mazé. Ehón mootor ottór mazé zodi cóitanor sáte munazara goródde óile, munazara mani, munazarar mazé zibá uçíbo, íbattún ubar etteba gora foribó. Duizone zodi munazara dedde óile, eçé hagosor mazé leká táke de, zibá uçí zaibó, íbattún ibár etteba gora foribó. Cóitanor sáte zodi munazara ódde óile, cóitane Allah nái de yíanor dolil dedde óile, Allar bonda Allah asé de yíanor dolil der. Cóitane barbar dolil haçi fela, ze honó zukti diyére Allah nái de yían buzái fela. Tohón íbattún mone mone tar fir sáhebor mikká nozor giyé. Murakabot boiyóre fir sáhebor mikká nozor di hoódde, cóitane to añár mootor hálotor mazé aññí zoto dolil di, somosto dolil to haçi fela, somosto dolilor juab de fela, aññí keén goittám? Tohón Imam Razi rahmatulláhi alaihire tar fir sáhebe ruhani sistem loiyóre zanai dedde, ó Imam Razi, mootor ottór mazé beiman ói no moris. Cóitanore zedún dolil diyé, somosto dolil to báñgi felar, haçi felar, somosto dolil hóndol gorí felar. Ehón hobi de, bela dolile Allah ek, subhanallah. Bela dolile Allah ek. Ehón dolil sára óile ita dolil báñgi felar né? Dolil aiccé na dolil báñgi faijje? Ehón hoódde ki bela dolile Allah ek. Cóitan e last zaiyóre cec prante yó zaiyóre asar hái. Bela dolile Allah ek en hoiyé de óile, cóitane ar kessú hoibar nái. Allah pak Robbul Alamin er fore Imam Razir entekal gorí giyé duniyaittú, alhamdulillah. Keéngorí entekal gorí giyé de? Cóitanor sáte mukabela gorí, imanor sáte moot óiye de na hoi, ekkinillai halote mojbur obosta loiyóre beiman ói mara foittó. Eto boro imam, eto boro hokkani alem, kintu iñot zaiyóre en uggwá manúicor hazot aiccé, zibá ibar matahát hár kisimma ruhani sikissá, ruhani biyaram, hár kisimma amoliyat somporke zar loi rabeta goijjé, zibáre fir hísabe mani loiyé, zibáre nizor zindigir model hísabe banai loiyé, Allah taala íbare diyó mootor ottór mazé hazot aní iman nosib goijjé, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, hár uggwá insanottún, hár uggwá musolmanottún nizor matahát en uggwá manúic tákon dorkar, en ekkán sainbord tákon dorkar, ze sainbordor mikká sailé añár doinondin bel uçí uçí loiyóre, surjo udoy ónor uçí loiyóre, surjo osto zon foijjonto, bel gole foijjonto, añáttu zedún amolor dorkar asé, somosto amol beggún aññí faide, endilla ekkán sainbordor mikká añáttu nozor gorónor dorkar asé. Endilla ekkán sainbord añáttu tákon dorkar asé. E sainbordor mikká sai aññí nizor zindigir amolore foriskar rakít faribá. Etolla hoódde, ek nombor, en manúicore dusto banaiba, ze manúicore dusto banaile, ze maincór mikká saile, ze maincór mojlisot boile, toóu Allah taala, Allah pak Robbul Alaminor yad aiyé, tozkara, córon aiyé. Benna boille hokkani fir sáheb. Dui nombor ki faiyé de? وزاد في علمكم منطقه. En maincóre dusto banaiba, zibálla hotá hoile tuáñr elóm bare, tuáñr giyan bare, tuáñr uzur mosala búl táke de óile zanibar cúzuk ó. Tuáñr nafaikka hálotor mazé gusól keéngorí goríba, age dhoilla goittá, ehón córiyot onuzai goríbar mouka milibó. Añára zeéñtte Fotiya madrasat fori, daura hádisor bosór, cúndor cehera, cúndor bodi, lamba dari, kolejin satro, iunivarsitittú aiccé de. Fotiya madrasar mazé short course asé, 6 bosóre moloi banai dibo. Zará kolejottú aibó, iunivarsitittú no aibó, héndilla satro ókkolore ho bosóre? 6 bosóre moloi banai di. Íbattú ar 12 bosór, 11 bosór fora foittó no. Toi endilla bout kolejottún, iunivarsityttún fua ókkol 6 bosóre moulovi óibolla, short course goríbolla Fothiya mazé aiyé. Cúndor cehera. Boyan goríbolla tíya goré de tobligor mazé. Ibáye sókor faní felai felaiyóre Fothiya madrasar cóto cóto sattoror samne boyan dedde. Hoóde, e kolejor zindigir mazé añí 7 bosór foijjonto añár córir zeéñtte nafak óito, ratiya zeéñtte ehtelam óito, cópno duc óito, córir ze honó cómoi zodi nafak óiye de óile, añí foiror mazé lamiyóre, nagi borabor diyóre, mosjidor mazé nomás foitto zaitam, nauzubillahi min zalik. Mani zeikká nafaki óiye, ikká dui felaito. Zeikká nafak boijjé, ikká dui felaito. Hoóde añí Fothiya madrasar mazé aiyóre, uzuror dorosot zeéñtte boiccí, alem ulamar sáte zeéñtte somporko zuraiyí, ehón buzi faridde, cópno duc óile, ehtelam óile, hambistori óile, zamai bou gúm zadde óile, ibá zeddúr nafak óiye, ziyántu nafak óiye de yían dui bodó noó, matá óite théng foijjonto sul borabor fúana no táke fán gorí ibáttún cómosto bodónoré, sára bodónoré ibáttún ekbar foriskar gorí hámaha dui fela foribó. Tohón ibár córir ki óibo de? Fak óibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, zindigir ek ek góthona. Ei ze Allar bonda, eto cúndor cehera, lomba dari, student, kolej, iunivarsitir digiri beggín loi aiccé de. Kolejor mazé tohón faki nafakir mosala no fora. Kolejot tohón Allaré sinanor fonná no fora. Iunivarsitit tohón Rosuloré sinanor fonná no fora. Tóile ekmatro alemor sáte somporko gorónor harone Allah íbar zindigit eto faida diye, íba eto bosór zendilla nafaikka halotor mazé zibon haçaiye, honódin nomás no, honó ebadot sógi no. En uggwá manúic notun goríyore, íbar zindigigán wujudot aníyore, Allaré razi gorí fare de endilla torika loiyore ebadot goríbolla ekmatro mouka mille de, bondú banaiyé de mastororé, daktororé, injiniyaroré náki alemoré? Sai abar mastor daktor no laibo de, no, no. Hono hono somoi tarare lage, noóile fua tuli no fariba. Farar mazé zara Borma hotá zane, nemerelle zara somporko asé, ítara sára fua tulte muckil ói zagói. Ítarar ek saidottu dustó diyóre ítarar zorurot asé duniyabi háisiyote. Kintu onor afon dustó banaiban de tin kisimma manúic Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde dahá diye, ere bútore ek kisimma ki faiyé de, fir sáheb. Somosto ruhani hotá íbar hañsé buzáibar suzuk óibo. Rastagán íbar hañsé buzáibar suzuk óibo. Añí e gunágán sári no farir, añáre ekkán amol do na. Fir sáhebe en ekkán amol diye, ze amol diyóre onor ekebare ki hoó de, zindigir somosto guná beggún sáriyóre sóhi torikare aibólla ekkán ki óigiyoi, mouka mili giyé, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fir sáheb nizor zindigir mazé kúboi dorkar. Dui nombóror mazé hókkani alem, íba imam ók, hótib ók, madarasar huzur ók, hókkani alem zodi ói, íbar bútore elóm asé, amol asé. Ei íbar sáte emon somporko, emon dustidari, emon bondú banaiba, ze bondúttoye onor elómor mazé esdiyat goríbo, elómor mazé borkot dibo. Aste aste one dekíban de ki, añí eto bosór zibon haçai de, háire afsós, añár boure foijjonto añí endilla cíkka di, añár fuainore añí endilla cíkka di, ehón deki deki yián torika háraf. Tóile moribar thaim óileyo, moribar thaimot Allah taala onore ekkán amol zodi one gorí faijjó alemottú cíkiyóre, hoito etodin gorí no faro, moutor ottór mazé cúdu ek wokto nomaz cúndor gorí fori faijjó. Allah saile e woktor, ek woktor binimoy Allah onore jonnot nosib gorí fare, alhamdulillah. Erfore tin nombor, وذكركم بالآخرة. Onore ahérator somporke, وذكركم بالآخرة, onor bútore ahérat somporke zikir aiye, yad aiye, بعمله, zar amolor mikká saile onottún ahérator dinor yadgari aiye. Tin nombor bondú. En maincóre dustidari goríba, en maincóre bondú banaiba, ze maincór amolor mikká saile tuáñttú ahérator yadgari aiye. Uggúa asé dé ze maincór mikká sailé Allar yadgari aiyé, ar uggúa asé dé zibár fúañre hotá hoilé tuáñttú elóm bare, elómot borkot. Tin nombóror mazé zibár amólor mikká sailé tuáñttún ahérator yadgari aiyé. اس کا نام تبلیغی والا ہے۔ Ulamaye keram ókkol bák gorédde, hoódde yiántu murad óilde, añárar somazor modde sobsaite amoldar, zibá fañs wokto nomaz fori, ibáre añára amoldar hoói di. Zibá haramittú basi táke, ibáre añára amoldar hoói di. Zibár duara manúic faida foóñsar, faida far. أخرجت للناس. Allah aññí de onoré banaiyé dé, للناس, manúicolla banaiyé. أي لنفع الناس, mufassirine keram ókkol tafsir gorédde. أي لنفع الناس، لا منافع. Manúicoré Allah duniyat srísti goijjé dé, maincór faida foóñsaibólla. Allar ebadot gorónor fore maincór ki goríbolla? Faida foóñsaibólla. Te maincór faida foóñsaite mone hoódde óile górot boi táki maincór faida foóñsa za. Cítkale honó honó somoi sendal sára manúicor górot dawot dito za fore. Honó honó somoi nizor gaththí matát loi sóforot bair ówa fore. Nizor fuzzíyain ókkolor muhábbot edde háttú rakí, zatir muhábbot, manúic ókkolore Allar mikká ahbán gorónor muhábbot dilor bútore rakí, tuáñttún honó honó somoi cítkailla théngor foór muri façi fela foribó, sendal sára áñça foribó. Are, tobligi wala, sendal sára áñçedde óile Allah taala pitibir zominor modde emon nozir, pitibir zominor modde akabirin hozorot ókkolor kitabor modde leká asé, e tobligi wala de sendal sára áñçer, sendal sára áñça dekí bohú beiman imandar nosib óiye, alhamdulillah. Afrikar zongolor modde cítkale bohú Allar banda, nek banda, azinna binna tobligot bair. Ek Allar banda sendal sára tobligot bair. Ek bedini maiyafua zaiyóre fusár gorédde, "Ó Allar banda, tui en thándar mazé sendal sára kiyá bair óiyo?" Hoódde, "Ek sáñtire dawot dite accílam, íba zargói de gom mari, íbare no faiyúm bóli, sendal finde finde thaim zaibói bóli, aññí sendal bad diyóre thándar mazé, borofor mazé sendal sára áñçiyóre Allar bandare dawot dite aiccí de." Subhanallah. E bedini maiyafuain dil norom. Are, babar boyosko bura manúic, e boyosor mazé ki sendal sára áñça za cítkale? Tuáñre endilla boyosor mazé, endilla thándar mazé manúicoré dawot dibolla hon jiníccáne hon engorí tuáñre thani ainné? Endilla dukkó, ferecani búk goríbolla tuáñre hon jiníccáne thanan diyé? Buzí sinta gorí saádde, ibár bútore en ekkán doulot asé, en ekkán niyamot asé, ze niyamotor nam óilde iman. Imanor moto doulot, imanor moto niyamot ibár bútore asé bóli, aziya thándar mazé thánda no sai, borofor uore áñçi áñçi, nizor bura boyosor mazé nizor córilore hoctó diyóre manúicoré dawot dibolla neille, duniyar zominor mazé endilla adorcoban dormo, endilla sóhi torika loiyóre manúic manúicolla bóli hoódde hotáganor torika proman faiyí de hoódde aññí musolmanor dormot, e hotálla hoódde aññí iman anílam, la ilaha illallah Muhammadur Rosulullah hoói, tobligi walar sendal sára áñça dekíyore, e maiyafua, bedini maiyafua iman nosib óiye, alhamdulillah. Taile hoódde, وذكركم بالآخرة بعمله. Tin nombor mazé en manúicoré tuñí bondú banaiba, ze manúicor amólor mikká saiyóre tuáñttún ahérator dinor uore ki aiyé? Biccác aiyé ebong yad aiyé, ahérator dinor yad aiyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, tobligi wala asaror nomazor fore hactá goittó za. Touhid, ahérat, resalot, tin torikar bútore táki dawot de. Touhid, Allar wahdaniyot, Allah hoto boro kader kudrot. Allah saidó bóli, aññí edde tuáñre mar fetor bútore bout bacca mara za de, endilla ginor bútore talikat rakí, e duniyai saitó no di faittó. Allah sailé tuáñr edde añáre ói baade mar mikká bafor mikká sai bout fuain mori giyé de asé, hañdiyóre 1 gónta 2 gónta fore fore mori giyé de asé. Allah sailé tuáñre añáre endilla bútore banai faittó. Kintu Allah ahkamul hakimin, Allah fare, Allah feçor bútore yó marit fare, duniyait aái bade yó marit fare, abar 40 bosór fore yó marit fare, 50 bosór, 60 bosór fore yó marit fare, íbar nam óilde Allah. Wahdániyotor dawot cúru goijjé. Akérotor dawot cúru goijjé. Ze cómot no accílam, Allah añáráre duniyait ainné, e duniyai sári ekdin añáráttu hámaha zagói foribó. Akérotor dinor biccác rakíyore, akérotolla sóro saman toiyar goríbolla resalotor ham gorá foribó. Dawot foóñsa foribó. Imam ól imamotir maiddóme, waiz ól wazor maiddóme, hótib ól hótibor maiddóme, ek ekzon ek ek torika loi, kelas gorá de ítara kelas gorónor maiddóm di, nurani forá de ítara nurani forónor maiddóm di, furkaniya forá de furkaniyar torika loi, moktobor torika loi, madrasa wala madrasar torika loi, ek ek alem, ek ek manúic, ek ek torika loi ere dinor ham gore, أخرجت للناس, manúicore manúicor nofa foóñsaibolla foóñsaiye Allah taala foida goijjé. E resalotor dawot di, resalotor dawot gorí, manúic ókkolor hañsé góre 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 dawot di, onottún akérotor toiyari lowa foribó. Touhid, akérot, resalot, iín dawot dite dite, íbar bútore ekkán yad aigiyé de, hái re, añí ki gorír? Añí darir hoikká, añár añçir hoikká, añár ek théng koboror bútore, ar ek théng nalat duniyar hósara zagat. Añáttu duniyai sári zagói foribó. Ítara to hamai lor. Allah hoibó, ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير. Kiyamotor maçor din Allah pak Robbul Alamin kissú manúic ókkolottún fusár goríbo. Moidane hácoror mazé manúic zeéñtte ferecanit foribó, ocántit foribó, ói cómoi Allah pak Robbul Alamin ferestar maiddóm diyóre Allah taala mujrim ókkolottún fusár goríbo. ألم يأتكم نذير؟ Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, akérotor moidanot aiyóre engori ka ocánti uthá forer, engori ka ferecani uthá forer. Onorar hañsé imam ól, hótib ól dawot loiyóre, tobligi sáti ól góror mazé dawot loi no zane. 2.5 gónta, 2.5 gónta mehénnot loi, asóror fore gas goríyóre, onor góre góre, duare duare, onore dawot dibolla no zane. ألم يأتكم نذير؟ Tuáñr hañsé dhor lagaiya no zane, akérotor hotá hoiya no zane. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aziya kiyamotor moidanor mazé engori kalla ocántit fori giyói. Tuáñr hañsé jonnot jahannamor hotá hoiya no zane. Tohón hoibó, قالوا بلى قد جاءنا نذير. E Allah, añár góror dheké tobligi sáti óla dawot di, añár góror dheké maikor awaz añí fúnnilam, góror bútore hombolor tolottún bair no ói. Añí duanor mazé boi accílam, maikor awaz fúnonor fore yó duanor siçottún añí mosjidor bútore zaiyóre dawotor hazor mazé córik no ói. Ai Allah, añár góror mazé zeéñtte dawotor haz goríbolla, zeéñtte dawot dibolla manúic aiccé, tobligi sáti óla añáre zaiyóre hoódde, Allar banda, asóror nomaz san zodi no foro de óile, mosjidot zaiyóre asóror nomaz san fori do. Añí Allar banda ókkolore juab dilam de, Allah, e manúic ólore hoilam de, tobligi sáti ólore hoilam, añí ekká zamilat así, mogorifor nomazor mazé mosjidor mazé házir óiyum. En hoi toblig olaré duñrai diyé, íbar hazot íba asé, mogorifor nomaz foitté. Erfore mogorifor thaim aigiyói, házor ham bari giyói, saf bari giyói, besa kina bari giyói, kastomar bari giyói. Mogorifor cómoi nomaz foitté zai no fare. Mone mone hoódde, ratiya to mosjidor bútore manúic no tákibo, banda kúla tákibo. Ozu banaiyóre sára din nomaz fori no fari de, nomaz sinai zaiyóre fori diyum. Erfore ecarar thaim aigiyói, duanor hísab kitab beggún céc goitté goitté ratiya 10ta, 11ta, 12ta far ói giyói. Sokor mazé zurani aigiyói, sokor mazé gúm aigiyói. Rastattún abiccár mazé, fotor mazé dhuliyóre foitté sár rasta no dekér. Ar mosjidor dhákottún áñçi giyói de Allar banda, mosjidor hotágan zehenottún sori giyói. Kiyá? Zurani aigiyói, rasta no dekér. Mere muhtaram dustó buzurgó, erfore górot zaiyóre bisána bisai diyé bibi, bisánar mazé aramiyotor gúmor mazé foriyér goi. Mone mone goijjíl de, fúañitta uçíyore Allar hañsé hoiyum, céc ratiya uçí tahajjud nomaz foredde óile Allah beci kobul goró hoór. Céc ratiya hát tulile Allah ferot no de buli hoór. Hono manúic zodi Allar hañsé zodi saádde óile Allah ferot no de buli hoór. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Allah hoódde, ó bonda, hono zodi sail zodi añár hañsé sual goredde óile, añí Allaye íbar sualor juab hámaká diyum, íbare añí háli áte ferot no diyum. Bonda, céc ratiya uçí ebadot goríbolla niyot gorí ratiya gúm giyé. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, rat gobír óiyore 12tar dike gúm giyé, sára rat gúmonto halotor mazé accíl, ratiya gúm zaite deri gorí gúm giyé. Ar azan dileyo kissú manúic asé de hanor bútore ar azanor cobdo fúna no za. Azanor awaz fúna zaileyo, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hás gorí mukayyamator bútore, e zominor bútore, emon mosjid, dan dháke ekkán mosjid, bam dháke arek mosjid, uttor dháke ek mosjid, dokkín saide arek mosjid, foccím saide, fubbo saide arek mosjid, mosjid ar mosjid, soturdike mosjid. Hanor mazé bar bar muazzin sábor azanor awaz aiyér de aiyér, muazzin sábe ekamot der de awaz aiyér de aiyér. Añí de onor góror dháke, e mimbaror modde, mehrabor bútore imam sáb fojorottor nomaz foradde, fojorottor imam sáb nomaz foradde, nomazor kerat foijjonto fúna aiyé né naki no aiyé? Kerat foijjonto fúna aiyé. Imam sábor kerat foijjonto fúna aiyé. Tarfore Allar bonda gúm zaite deri goijjé de etolla, gúm zaite rait óiye de etolla. Allar bonda sók kúli no farer, hombolor tolottún bair óito mone no hoór. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar bonda ratiya munafek marha gúm giyé de etolla. Munafek ókkole bóle ratiya ecarar nomaz íba beci bari zagói. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Hóde Allar nekkar bonda sára, Allar dhor zarar kolbor bútore asé ítara sára, bad baki manúicottú nomaz ziyán asé yián emon bari, hatta ke munafek marha zuún asé, iínottún ratiyar ecaror nomaz yián bóle ek moinna dui moinna fuza no, maincé boói no fare de, idún fuza tuli de zendilla hoctó lage, tattú na beci hoctó lage. Fozoror nomaz aró hoctó. Ratiya ecar somoi gof guzar, tin rastat, sair rastat boóiyore, sar kap, rong sa, dud sa, corbot, thánda, gorom, iín loiyore tebilor mazé boiyé de, fanor buñda, fanor siror ki hoó de, tóila, fanor siror kuththá, ek dhákottún, ar dhákottú fan, ar dhákottú sigaret, ar dhákottú sa, ek gof guzar ibár mazé boite, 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 ekebare 11ta, 12ta, 1ta baze. Noóile munafek ókkolor obbác yián hoó de. Abar saiyó endilla duanot boi tákile beggúne munafek no hoiyó. Córiyote ejazot no de, ehónor zomanat munafek hoilé gúca maribó. Ehón ze honó kiyóre hotát gorí munafek hoónor ki nái? Ejazot nái. Eto one dekí dekí mone mone, mone mone ki gorí faribán de? Iín to bála maincór hás noó, munafek marha maincór hás. Abar fúne fán gorí hoibá saiyó, mamela goríbo. No fúne fán mone mone hoibá de. Allah añára zene enittú hefazot forman, Allattú dua gorá gorí. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, munafek ókkole bohút córiyotor mazé bohút mukhalafoti hás goittó. Mosjidor bútore munafek marha manúic mosjidot nomaz foitto gole, are Allar nobir Mosjide Nobowit foijjonto munafek ókkol jumar nomazor modde, foros nomazor modde házir óiye. Allar nobi hadisor modde formar, kissú munafek cukrobar din hutba dibar somot, boyan goribar somot, munafek ókkole bóle dhoóñr dhoóñr endilla boro boro awase mot báñga cúru gore, thas thas mot báñge, e matáttu ezzak, e matáttu ezzak, iyantu ezzak, ítara hotá gorí zaba. Thas thas mot báñge, manúicor diyan lori zagói hon, Allar nobir hutba fúna no zaba, nauzubillah. Hoçé deikkó na mosjidor bútore. Etolla córiyotor mosala, mot báñgan mokruh tahrimi. Nomazor bútore yó, mosjidor bútore yó, mosjidor baire yó. Hotá añára báñgi de keén óibo? Obbác félai diyo aste aste. Hé, uggwá sisiyar, biyaraimma manúic, Atikká atki táikka fán lager, báñgi toriba, osubida nái. Hár halotor mazé hotá hoór, thas, thas, thas. Ibá óilde haram, mokruh tahrimi, monot rakí, kitabot asé. Mot báñgaiba, one baáre báñgileyó, baáre báñgite báñgite onottú hoçé báñgani aibó? Mosjidot báñgani aibó. Mosjidot, mosjidot mot ibá báñgani aibó, tóile onor amol loi, ói ze munafekor amol loi ki zaibó? Mili zaibó. Etolla hoóde mot báñgottú basi táikko. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, e munafek ókkolor alamot ólor bútore aró kissú alamot. Ratiya gof guzara goitte goitte ecár nomaz céc. Ar adá raitta goitte goitte abar gúmai giyói. Emon gúm maijjé, ze gúmottún mehrabor mazé imam sábe kerat foredde awaz fúnileyó, Allar bonda fozoror nomaz foribólla mosjidot aito mon no hoó. Sók kúli no faredde. Bouwe tani tuli félait faribó de, áñçait faribó de, toóu hoçé zar hoi no faribó ibá. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Rabbul Alamin zeéñtte fusár goríbo, "ألم يأتكم نذير؟" Ó banda, emon ferecani kiyólla uçó, emon ocántit kiyá fori giyós goi, dicá hára kiyólla boni giyós goi? "ألم يأتكم نذير؟" Tor hañsé dhor lagaiya no aiyé né? Muazzin sábe Allahu Akbar hoi cobdo di tor kolbor mazé dakka no lage né banda? "حي على الصلاة", nomazor mikká aiyó hoi, "حي على الفلاح", kamiyabir mikká aiyó de hoi. Ó banda, tui kamiyabir rasta yián tor awaz diyóre tui, muazzin sábor awaz diyóre tui buzí no faros né? Tore kamiyabir mikká dhaikké, tore nomazor mikká dhaikké banda, tore endilla dhor lagaiya no accíl né duniyar zominot? Tóile inkar no gorér. Kintu amolor maiddome, akhlakor maiddome, lorasorar maiddome buzá zadde, añí ahérotor dinor añí biccác añáttu dilor mazé nái, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, sair kisimma manúic ólore Sakar namok jahannamot zolaibo hoódde. Ere bútore ek kisimma manúic honnín hoit faro né? "وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين." Sakar namok jahannamor mazé zoillílle manúic ókkole bornona dibo. Añáráre kiyólla jahannamor mazé zolai de hoit faro né? Añár bútore sair nombor ekkán amol accíl, yián ki hoit faro né? Yián óilde añí musolman de yián muke dawa gorír, musolmanor somazor mazé así, musolmanor mar feçottún ói, musolmanor babar nuktar fúçottún foida ói, musolmanor somazot así, musolmanor mosjidot zaiyóre nomaz forí, kintu nomaz yiánore thík moto no foittám. Añí musolmanor somazot tákileyó, añí hono hono endilla haz ókkol añáttu sader óito, endilla amol ókkol prokac óito, ze amol duara buzít faitto de, añáttun ahérotor dinorore biccác nái. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu dawotor haz goittó zaito de, ere usol bildingot dekíle guccá ói zaito, saf hoijja dekíle guccá ói zaito. Mane estail gorí solor mani, usol gór bani táker mani, bilding goijjé, dottar gór goijjé mani, yián ekkán tokuwar bicói. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu emon guccá óito óibar loiyóre fuáñre zati din foijjonto ocánti zahér goittó. Allar nobire aibí sai dite, "Ya Rosulallah, añáráre ekká Usmanor fuáñre no foóñsaiyo na. Ibá uggwá gom mikká manúic dekíle guccá ói zagói, tor dhoóñr gór dekíle guccá ói zagói, ín ki hotá?" Rosulullah hoódde, "Zar zagat taré táki de do. Zar imanor tokuwa zeddúr eddúr, ibá usol gór deikké mani, zehánot ainné de, e maincóttu ahérotor biccác nái. Noóile ín gór goríbolla cúzuk hoçé faiyé? Thaim hoçé faiyé? Eddúr muhábbot keéne foida óilo?" Hái, abar eçé ar ín no, eçé ar ín to zaga no fare, cíppa uore mikká uiththé de. Zaga sóñço óiye de, cíppa uore mikká tuillé de ri. Beggúnoré kiyas no goijjó. Tóile personally tokuwar bicói. Usol gór bainde, hoóde ibáttun duniyar muhábbot bari giyé bóli ibá ílla cúndor gorí haz ín gorí faredde. Duniyar muhábbot bicí de tollai, duniyar cóuk zoukor tomonna, muhábbot, ayaci kúci bari giyé de tollai, bilding gór gorí, dizain gorí, Amerika, London, Yurop, Kanada, Japanor sistem gorí ibá gór gorí faredde. Etollai manúic ín dekíle Hozorote, ki hoó de, Usman Goni rodiyallahu taala anhu guccá ói zaito. Cúndor gorí estail gorí soler. Estail gorí solibólla somoi hoçé faiyó? Namaz tán forí dawotor hazot. Dawotor hañsé abar nomás, abar fuaindor hamai, cómoi ín hoçé estal gorí áñçibar. Tin óile Hozorot Usman Gonir tokwa accíl endilla. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí eddúne imandar dawa gorír, mumin bonda de yián aññí eddúne muk diyóre boyan gorí. Kintu amolor mikká sailé aññí eddúnottún ahérator dinor biccác nái, nauzubillah. وكنا نكذب بيوم الدين. Hóde añáráre Sokor namok jahannamot zolai de kiyá? Añára duniyar zominot tákite en en kissú amol ókkol goittám, ze amolor harone kiyamotor dinor uore añáráttu biccác nái de yián maincé buzí faitto. Dolil, baiththát buzíte sailé óne. Zua kéla hálal né háram? Hoçé faiyón de? Nicá hálal né háram? Hoçé faiyón de óne? Bismillah, Allar nam lon sára zodi goru zor goráide óile hálal né háram? Hoçé faiyón de óne? Allar Kuranot Allah fotowa diyé de. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. E ayator modde, onno ayator modde, يسألونك عن الخمر والميسر. إنما الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير. Ek ek ayator modde ek ek bornona Allah taala Kurane Kerimor modde diyé. Zua kéla ar hárami jinisor bútore ziínor hómor hoiyé, nicá zatiyo jinis. Bortoman cómoi nicá hótom ói giyói, nicár name ó kiyamotor alamot ólor bútore manúic óle ar nicáre nicár nam no rakíbo, nicár nam faldhai di rakíbo. Age tari háito, matá dóre de tari, miçá báto háwanor ejazot asé buli hoór. Tui miçá banai banai háita de no monot nái? Ó, zettó bac ói zaiboi, íba zettó hóro ói zaiboi, matá dóribo, tohón háramor rastat fore. Toh tari hoilé hoó, nicá hoilé hoó, zedún nicá zatiyo jinis asé, ín ehón ettú homi, ehón íbare guthír nam aigiyé, yaba aigiyé, bori aigiyé, thebletor nam aigiyé. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, yaba hoó, hómor zatiyo jinis, nicá hoó, mod hoó, gaza hoó, zua kéla hoó, zedún añára kéla de jinis asé, ín beggúnore zua kéla hoó. Futbol kélar modde zodi añára táke de óile ínoré zua kéla, cúllo guthi kélar, tas kélar, hendred kélar, zedún kéla asé, ínor mazé zodi añára táke de óile, ínoré háram kéla buli hoó, ínor nam óilde zua kéla. Ó duniyar musolman ól, aññí eddúne ahérator dinoré biccác raikké, aññí eddúnottún ahérator dinoré biccác asé. Kintu amolor maiddom diyóre añár ekkán ekkán amolor mikká sailé añáttun ahérator dinoré biccác nái. Keéne buzím hoiyé de? Allaye háram goijjé de jinis zodi bonda hálali jinisor moto gorí gorédde óile, Húdar kosom gorí hoilé Allar nobir báca onuzai manúic íba ahérator dinoré occíkar goré. Kintu muke no hoór. Muke hoódde ki, أنا المؤمن, aññí imandar manúic, أنا المسلم, ami musolman, ami imandar, ami tabligi, ami alem. Ek ekzon ek ekkán prokac di sole. Kintu amol sailé beggún ahérator dinoré occíkar fa za. Tóile hadisor bútore asé, córiyotor fotowa yó, Allaye háram goijjé de jinisore zodi hálalor moto gorí goré, hoóde íbattú dusra bar iman ana foribó. Nicá hálal né naki háram? Fotowa hone diyé de? Allah. Zua kéla hálal né háram? Fotowa har? Allar. Cúor hálal né háram? Fotowa har? Kuñiror gusto hálal né háram? Fotowa asé. Buijjó né de, córiyotor fotowa háram de yián asé. Tóile zedún córiyotor fotowa onuzai, kuñiror gusto óile ók, ki hoó de, cíyalor gusto óile ók, zedún hái no fare de januar, cúor óite loiyóre, zedúnor gustoré háram gorí diyé, otóba zedún faníre háram gorí diyé, otóba zedún kélaré háram gorí diyé, esposto dolil dara sábet háram de yián. E jiniscán zodi aññí gorí de óile, ebbar goillé to atikká, barbar gorír, lagatar gorír, maze maze, maze maze maincé no buzó fán gorí gorír, tóile ek dóronor jinis inore aññí hálal buli mone gorí de no né. Muúntu zahér no goillé yó, aññí prokac no goillé yó, añár gorár dara, añár amolor dara, sára ar uggwá imam sábe, hótib sábe, tobligi sábe, mufti sábe, muháddis sábe buzít faredde manúic ibá jiníc inore hálal buli mone gorí gorédde né? Onottú dusára fori mene no fori. Tóile iín beggún óilde akérator dinoré occíkari. Honó uggwá manúic hálal háram tó duror hotá, honó manúicor bindu foriman kissú jiníc zodi onnai bábe zulum gorí zodi kiyamotor maçor din foijjonto zai foóñiccé goi, adai no goré. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, ze foriman zaga, zomin ar zonottú dohól goijjé, dóro na ek gira, cocíte cocíte, hañçi ba thélte thélte, címa thélte thélte, ek gira, dui gira, ek buc, dui buc, ek át, e foriman zodi sompot zodi dohól goré, Allah ói foriman sompot emmikká gos mari, kudurotor feresta ókkolor hátor gos mari, sát tobka zomin tuliyóre manúic íbar matár mazé lotkai dibo kiyamotor maçot. E maincé fusár no goríbo, akko, ín ki loiyó matát murungot loiban? Er fusár gorá gorí nai. Eçé kual ziyán asé yían, Hozorot Adom alaihissalatu wassalamor kual zettór, ettór banai dibo, subhanallah. Hozorot Adom alaihissalatu wassalam fataijjé zeddúr, lamba zeddúr, hár uggwá insanore eddúr lamba banai dibo. Ettór fataijjé banai dibo. Ettór odde óile, añí dóna 10 kelas mastore ziyán signboard diyóre, ki blackboard diyóre, fuaindóre fonná fora, íbar kual ettór no óibo. Ettór odde óile beggín leká zaibo náki no zaibo? هذا جزاء السرقة وهذا جزاء قاطع الطريق وهذا جزاء الزنا. Leká tákibo de, yián óilde folana omukor cásti. Yián óilde zena goijjé de yiánor cásti. Yián óilde suri goijjé de yiánor cásti. Yián óilde dhahañti goijjé de yiánor cásti. Yián óilde muk bandi loi gilé de yiánor cásti. Yián óilde murar bútore zaiyóre 2 lak tiya loi de yiánor cásti. Yián óilde ar zone gibot goijjé de yiánor cásti. Ek ek leká e kofal namok signboard yiánor mazé kiyamotor maçor din leká táibo. كل ناس, hár uggwá manúicore, يتكلمون باللغة العربية, beggún Arobi zanibo. Hár uggwá manúic, kafer, mucrik, yohudi, nasrani, kristan, boddo, mumin, gaire mumin, hár kisimma manúic Arobi zanibo, fori zanibo, automatically íba zanibo de yián kiyór cásti. Ettór meçir dol uggwá gela matá loi boi táikke, eçé leká asé, هذا جزاء الظلم, íba zulum goijjé de cásti, íba hók nosto goijjé de cásti. Tóile buzí faridde mere muhtaram dustó buzurgó, hár ekkán jinícor hísab Allah moidane hácoror modde emon bábe loibo, zarra zarra. Are mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar zominor modde hono manúic suri goijjé de óile guhár bútore táki bohút din foijjonto basi fare náki no fare? Gasór agat lotki tákileyo bohút asami basi zagói. Fulic aiyóre saádde hoçé górot, gasór agat ki manúic táibo né, en zór mazé? Íte uçí eçé boi táikke. Baiccá náki no basé? Ek kemfo faraiyé, ar kemfo dáiye, baiccá náki no basé? Hoddin óile de baiccé. Surot 10 din girostór, ek din atikká dóra hadde na, kintu hoddin de baiccé, hoddin de hái faijje. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, kiyamotor moidanor modde hono manúic Allar dórattún basibar hono suzuk nai. Allah emon bábe dóribo, ze dórattún ek kodom samnor mikká zai no fariba, fisonor mikká zai no fariba. لا تزول قدم عبد يوم القيامة. Ek kodom samnor mikká zaibar hono suzuk nai, fisonor mikká zaibar hono suzuk nai. Allah taala fottí ekkán zarra zarra añí donottún hísab loibo. Etollá ei hísabottún golibar hono suzuk nai. Hatta ke Kurane Kerimor modde Allah hoite, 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 kiyamotor din yián ekkán en din, din yián aibar age age Allar hañsé sodka goró. Keén din? لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. Zeçé hono besa kina no solibo, zeçé ekzon arekzonore loi no dibo, ekzon arekzonore musaada goribolla dustó no faiba. Hono besa kina no óibo eçé. besiyóre tuáñre faida mon goríbo, lafoman gorí tuáñre foóñsai dibo, tuñí ezzonore musaada goríbo, tuñí ezzonore modot goríbo, tuáñlla cúfaric goríbo. Allar ejazot sára honó nobi ól foijjonto Allar ejazot sára bóle cúfaric gorí no faribó. Subhanallah. Ejaz hattú diya foribó? Nobi ólore foijjonto ejazot dibo de hone? Allar ejazot sára honó manúic ezzonolla arezzone cúfaric goríbolla zibbá kúlibo to duror hotá, ar íbar mikká nozor to no dibo hoddé, nozor to no dibo. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Maa fuattú dáibo, fua maattú dáibo. Baf fuattú dáibo, fua bafottú dáibo. Bái báiyottú dáibo. میں آپ کو نہیں پہچانتا، añí toré no siní na, hoibo kiyamotor moidanor maze. Bafe zodi hoó, fut, sára zibon tolla dóngco gorí di félaiyi, hátor cúndoijja, théngor cúndoijja, cehárar cúndoijja, hooror cúndoijja, beggún bilain gorí diyo fut, e cúdu ekkán naki de, hán ekkán, cúdu ekkán naki. أنا لا أعرفك، añí toré no siní. Cúddor fuaye hoibo de, zibálla faárottún sossarai sossarai, bañcor tara hañdot loi loi, bañcor uore ki hoó de, 10 din, 15 din foijjonto solai solai Bolibazar Monduli zaiyóre bañc beci de, ze futore hábaibolla, ze fut ziyandore hábaibolla, garittún ki hoó de endilla, murottún dargua haçi, lakori haçi haçi, ara bái báiyore, ek mac olla, dui mac olla, faáror bútore goli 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 goli, ze fut ziyandilla hamaiyó, e fut zi hoibo de, أنا لا أعرفك، من أنت؟ Añáttu honó baf nai, honó maa nai. أنا لا أعرفك، میں آپ کو نہیں پہچانتا۔ Añí toré no siní. Endilla din yíanor somporke zodi honó kessú biccác táke, ba honódin hárami jinisore hálal buli mone gorí gorí no fare. Hárami jinis ziín Allah fotowa diye, Rosule fotowa diye, endilla hárami jinis honódin banda íbar duara sabet sader noó, mumkin noó. Zibáttun ahérator dinor uore biccác asé, الدنيا دار الغرور, duniya ekkán duhar están, duniya duhar están, duha, duha. Duniya duha. Zarare acá gorí tákkila, íte tuáñre báca di ar mikká giyé. Ze nizor bibir rasta rakkíla, bura boyose foijjonto nizor cámir sáte naformani gorí tin talakor malik boinné náki no boinné? Só, sára zibon ze bibir sáte gúm giyé, háiye, loiye, moitte ar beci din nai, endilla cómoi foijjonto maiyafuainde talak loiyóre góror maze zibon háçadde asé. Hoilé duhar están. Zarare rasta rakkílam, biccác rakkílam, íba añáre talak di diyé. Zarare rasta rakkílam, íba añáttu talak loi loiyé. E hoilé duniyar cúndoijja, inor honó faida nai. Iín ekkán duhar están. Añára zuan tákite beggúne muhábbot goijjé, bálobaicce. Zuan kali zeéñtte céc ói giyói, ekkán siyarot de thani boibolla no dibo nori bazarot. One sára saá no há, faní no há, bát hána cúru no goré, one zetukkún no aiyó tukkún. Eén ekkán cómoi ai foribó, tuáñr mikká bindu foriman nozor no dibo, tuáñre ek kap saá hábaibolla no aibó. Ek kap saá háito no dhakibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde onor amol duara eén kissú jinis zahér ór, eén kissú jinis prokac ór, ziínor duara alem ulama buzít faredde tuáñttún hoçiyaroré biccác nái. Ikká kéyal gorí, eén kissú amol añár átor duara, onor átor duara prokac ór, proman ór, ziínor duara buzít faredde maincé, hókkani alem, robbani alem, mufti sáheb, muháddis sáheb, imam sáheb, hótib sáheb, háfez sáheb, muhóddom sáheb, madrasar ustad ókkole tuáñr mikká saiyóre buzít faredde, tuáñttún ahérator dinor ki nái? Biccác nái. Dolil dedde, hoóde ze manúic gibot goríbo, cekayot goríbo, maincór durnam goríbo, óiya hotá, no óiya hotá maincóre hoót tákibo, zetukkún dolil aní di no fare, totukkún Allah kiyamotor moidanor mazé beçi diyóre, hora lagai diyóre, jahannamor hora lagai kiyamotor maçor din bóle, kiyamotor maçor mazé mazkáne bañdí rakíbo, nauzubillah. Tóile e hotár zodi honó kettú biccác táke de óile, e manúiccúa zibonot honódin manúicor no óiya hotá hoit faribó? Manúicor hotá kiyólla tana tani hoçé dit faribó? Zodi ahérator dinor uore biccác táke de óile, añára thík amantu billahi hoi félaiyi, wa malaikatihi, wa kutubihi, wa rusulihi, wal yaumil akhiri, beggún hoiyé añára. Kintu muke hoiyé, amol duara ki nái? Proman. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ahérator dinor uore zodi biccác táke de óile, biccác rakí de óile, Aññí dórottú bortoman cómoir hár kisimma hárami jinícottún hefazot táka foribó. Ar no hoó, iínor duara buzít faridde, añáttu ahérator dinor biccác nái. Etólla aññí dórottún Sokor namok jahannamot zola foribó. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, tin nombor, en somosto manúic loiyóre tuñí dustigari goríba, zarar amol sailé, zarar ahlak sailé, tuáñttún ahérator dinor biccác aiyé. Hotá iín hoibálla sai. En maincór loi dustigari goríba, zarar amolor mikká sailé, tuáñttú hoñtiyaror biccác aiyé, ahérator dinor biccác aiyé, ahérator dinor yadgari aiyé. Ek nombor, ek nombor, ze somosto manúic, ói somosto manúic loi tuñí dustigari goríba, bondhuttó goríba, ze somosto manúicor mikká sailé, zar mojlisot boilé, zar mikká sailé, zar amolor mikká, ki hoó de, zar batai diya rastar mikká sailé, añáttu hotát gorí Allar yadgari aiyé. Tóile eilla uggwá manúicoré dustó banaibá duniyar zominot. Ibá óilde sorfurusto, zibá añáre dik nirdecona dibo, añáre beggún cíkka dibo, añáre ruhani treatment dibo, ruhani daktoror hagos lekí dibo añáre. Endilla uggwá manúicoré murobbi bano, ibá óilde tuáñr ek nombor dustó. Dui nombor, en manúicoré dustó banaibá, zalla hotá hoilé córiyotor elóm tuáñr bútore zana ó. Uska naam alem hai. Tóile fir sáheb alem. Tin nombor, en manúicoré dustó banaibá, zar amolor mikká sailé tuáñttú ahérator dinoré biccác aiyé, ahérator dinor hotá yad aiyé tuáñttún. Uska naam tabligi wala hai. Fañs wokto nomás foitté aiyé, foitté no mane, ecár tó no mane, bazar tákileyó no tákileyó, ze ziyót táke yíanttún hár halotor mazé, zibá mosjidor mikká sóri aiyé, wa qalbun muallaqun bil masajidi, sát kisimma manúic ókkolore Allah arcor sáyar nise zaga dibo hoiyé de, ér bútore ek kisimma manúic zibar kolob fán mosjidor loi lotkai táke, azan hoótte dibo, nomazor thaim hoótte óibo, sób somoi mosjidor mikká nozor diyat táke, Allah íbaré yó Allah arcor sáyar nise zaga dibo, alhamdulillah. E endilla manúic, zarar amol thík, ahlak thík, ítarar loi tuáñra dustidari goró, bondhuttari goró. Tóile ho kisimma maincór loi bondhuttó goittó hoiyé de? Tin kisimma manúic. Fir sáb banaibólla hoiyé uggwá hókkani fir sáb. Dui nombor, hókkani alemoré bondú banaibá. Hár kisimma afot bala musibotor mazé íbattú tuñí elóm udár loitó faribá. Tin nombor mazé tobligi walar sáte muhábbot rakíba. E tin dustó zodi añár bútore yó, onor bútore táke de óile, incáallahul aziz, Allaye din, duniya, ahérot beggúnore kamiyabi nosíb goríbo, alhamdulillah. Aññí sóho zedún maiyafuain fúinne, morotfuain fúinne, beggúnore e tin kisimma dustó no banai de óile, aijja óite loiyóre bana cúru gorí, moribár age age iínore waseta banai, moribár cómot kolima nosíb ó fán. Allah añára beggúnore tin kisimma dustó banai duniyat táibolla Allah taala toufik nosíb formok. Amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.